Rusiye diktatorı 8 million rublege fuqareleşecek. Aynen bu qadar paranı Seyitler rayonında yerleşken Vladimir Lenin adına abideniñ ğayrıdan tiklenilüvine masraf etecekler. Rus bütçesinde trillion defitsit olğanına baqmadan, rus tarihınıñ eñ büyük fetişine para qızğanmadılar. Bundan da ğayrı, leyha vesiqalarında abideni tarihiy miras dep adlandırdılar. Neticede abide qara-siyah renkinde olacaqtır, üzerindeki yazı ise ceznen yapılacaq. Ruslar Verka Serdüçka yırlarından açuvlana. Bu yırlarnı yırlağanı içün Aluştanıñ işğalci mahkemesi üç qızğa ceza berdi. Qızlar 19, 20, 26 yaşında ediler. Olardan ekisi Rusiyeden işğal etilgen Qırımğa yazda para qazanmaq içün keldi. Üçüncisi Aluştada daimiy yaşay. Sözde mahkemeniñ qararında 15 biñ ruble para cezasını mümkün olmağan mündericesi olğan yırlarnı yırlap oynağanları içün berdiler. Ruslar içün mümkün olmağan münderice sözleri şundan ibaret: Şçe ne vmerla Ukraina. İhanetçiler ve rus quvetçileri Çonğar köprüniñ ğayrıdan tiklenilüvi meselesi sebebinden davalaştı. İşğal etilgen Herson vilâyetiniñ ihanetçi idarecisi Volodımır Saldo tamir işleri içün tahminen 2 ay kerekli olacaq, çünki tehnik zorluqlar mevcut, dep qayd etti. Bir qaç kün evelsi Qırımnıñ işğalci Naqliyat nazirliginiñ sabıq yolbaşçısı Anatoliy Tsurkin eñ çoq 10 kün kerekli olacaq degen edi. Bu sebepten onı Aksenovnıñ mesleatçısı Oleg Krüçkov tenqit etti ve aqiqiy müddetni seslendirdi. Eyüp Sultan İstanbul sanat merkezinde Qırımtatar aqşamı Tamır halqlar kününe bağışlandı. Bu kibi tedbirni Qırımtatar Milliy Meclis ve İstanbul Baş konsolosluğı desteginen ilk defa ötkerdiler. Ukraina devletiniñ Qırım tatarların Qırımnıñ yerli halqı olaraq tanıp, onların künlerine, onlarğa ürmet etip böyle faaliyetler tertiplegenleri içün de Ukraina Baş konsolosluğına, elçiliklerine de, ükümetine de teşekkür etemiz. Qırımlılar bu sadece halqqa ait sanat degil, bu aynı zamanda cenk meydanında Ukraina mudafaacıları ve devletimizniñ kelecegi dep qayd etti İstanbul baş konsulı Roman Nedilskiy. Bildirgenine köre, qırımtatarlar diger tamır halqlar, karaimler ve krımçaklar kibi ukrain ordusında Vatanı içün mucadele eteler. Я дуже дякую організаторам, які погодилися і зорганізували цей, цей захід, особливо молодим людям, молодим кримським татарам, які тут в Стамбулі проживають, тому що це наше майбутнє. Молодим кримським татарам жити в Україні, відбудовувати Україну. Вони наше майбутнє. Tamır halqlarnı añğanda Rusiyeniñ tecavuzını da kenarda bıraqmaq mümkün degil. Seyircilerge usta Rustem Skibinniñ yañı işini, qırımtatar askerleri içün şevronlarnı kösterdiler. Ğaye şunda ki, qırımlılarnıñ arbiy adetlerini saqlamaq ve zemaneviy qırımtatar aydentikasını teşviqat etmek.